Edehon amuma sada edenai baru di Adonai. Edehon ma Adonai ale sadok tanoon. Edehon amuma Adonai, puji hamuma goarna, bagi tahun hamuma hatuauna ganupari. Pajojok hamuma di tonga-tonga ni akapak begu hamu liaonai, di tonga-tonga ni saluhut bangso halongangan aka nabinahinai. Ai natibuldo Adonai, jalatama situtu pujion. Nasokkaldo ibana mengatasi sudi aka debata. Ai aji-ajia do sude debata ni aka bangso. Jal alai angko Adonai noma jadiot aka langit. Hatongamon dot hamuliau di jolona, hagogon dot hinauli masa di bagasan haba diaunai. Hamu ali aka maga ni aka bangso. Salehon hamuma hamuliau dot hagogon tu Adonai. Leon hamuma di Adonai hamuliau ni goarna. Buan hamuma si leon-leon dungi masuk mahamu tu bagasan aka alamanna. Maksoba mahamu tu Adonai magpakaianna mahadohoan akahidirma magadopon ibana ale isi ni sadok tanoon. Paboa-boa hamuma di tonga-tonga ni aka pagbegu Adonai do raja. Hot matongpok tibion tang tagamon humoktit. Humon na masugut aka bangso di bagasan hati goran. Marlas ni rohama di siaka langit jala magalop-olop tanoon. Makasak-kasak malaut go di isina. Magalop-olop maka ladang go di nasana disi. Magalop-olop madisi sudi aka hau di tobak di joloni Adonai ai nungagoi bana manguhum tanoon. Uhumon na maliat pok tibion di bagasan hati goran jal aka bangso di bagasan hasitongan na.